Dobar dan dragi prijatelji, dobrodošli na televiziju Balkanska posla. Danas ću vam pokazati kako se priprema urnine bez salata. Od sastojaka potrebno vam je pola kilograma bijelog sira, po mogućnosti puno masnog, u ovom slučaju koristim fetu. Treba vam 1 decilitar ulja, treba vam neki 2 kašike haleve paprike, treba vam malo ljute paprike, tucane i to bi bilo to. U nekim slučajima može da se koristi čak i ajvar umjesto haleve paprike. Sir treba dobro udrobiti, zatim mu dodajemo ulje i sve to treba dobro izmiješati. Zatim dodajemo začin halevu papriku i ljutu. I sve to dobro izmiješati još jednom. Kao što vidite. I pritom ukoliko niste umazali prste, apsolutno ništa niste uradili. Ovo je čisto demonstracija kako pripremam tucanu papriku. Dodajem suvu papričicu u flavor shaker, koja je jako zgodna stvarčica, laka za održavanje i jako efikasna. To je konačan rezultat poslije par sekundi. Dodajem u salatu i još jedan put dobro izmiješam. Zatim ćemo sa kašikom za sladoled odvaditi par kašika salate na jedan tanjir i sve to fino ukrasiti sa malo zelenog začina. U ovom slučaju koristim lašac, ali može i uz peršun. Inače salata jako dobro ide uz roštilj, a može da se koristi i kao namaz na hleb. Ukoliko vam se svidio ovaj recept, molim vas lajkajte, subscribeujte, pratite nas, bit će još mnogo dobrih recepata. Prijatno, doviđenja.